Cihuatán, la ciudad perdida de El Salvador. Ubicado en Aguilares, Cihuatán es el sitio arqueológico más grande de El Salvador. Fue una ciudad prehispánica que floreció entre los años 900 y 1200 después de Cristo, con influencias mayas y toltecas. Este impresionante sitio cuenta con pirámides, plazas, templos y una cancha de juego de pelota, reflejando su importancia en Mesoamérica. Se cree que fue abandonado tras un gran incendio, dejando tras de sí un misterio aún por descubrir. Hoy, Cihuatán es un parque arqueológico abierto al público, ideal para explorar nuestra historia ancestral. Descubre el legado de Cihuatán.